Ting, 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 ting. Adi ramé kéné penonton, nah. Lanjut. Ting, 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 ting. Yang orang sira kangké. Wih, ini bagus dah orang sira kangké. Wah, bagus. Ci, cara betul, kena. Eh, kena kan bagus, kan? Cok, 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 cok. Wah, sus, cok. Mi, mi, mi. Wah, wah, kena. Kena, kena. Wih. Oh, wanita terviral dan hot di buku muka. Eh, buka buku sih. Wah, oh, benar, nah. Face. Eh, ngoyo malu. Ah, buku apa nih? Buku, book. Ah, bukan. Face. Bukan. Facebook. Oh, gitu sih. Ah. Wah, tuh, tuh, tuh. Sebuah rumah sakit terbakar. Wih, wah, seru gitu. Puluhan mayat melarikan diri. Waduh, ini. Waduh, kok ada berita hoax? Eh, ngoyo malu. Hoax tuh apa sih, hoax masyarakat? Hoax kenapa hoax? Hoax itu, Haji. Oh. Berasal dari kalangan hater. Kalangan hater? Amerika. Amerika, no? Oh. Nah, pengingin, nah, menyebabkan apa sebenarnya hoax? Hoax itu, oh. Terus, ya kan? Lalu digaé-gaé. Ah, digaé-gaé, Bu Uji. Dibuat-buat tuh ada. Oh. Buat-buat, baru dia kan ada nyamuk. Bahasa Indonesia. Oke. Dulu. Ah, ini benci. Oke. Itu sebagai generasi muda Gianyar, kita tidak tahu bahwa di Gianyar itu ada yang begitu. Oke. Ya. Uji kan buang kalau otak sing kuno. Ngoyo lu. Just benar aja jadi. Raga ada di Abian Center. Orang Abian Center nih. Men désa Abian, di center liu. Abian Center orang yang. Uji. Oke, weh, center. Jangan takut. Mencurigakan sih. Oh, eh, bangké deh, apa bangké ya? Bangké, berarti kalian. Wan, wan. Oné nu seger tuh nyampe ada bajang-bajang kéné mangura dini nak seger kan, bajang. Seger sama. Eh, seger. Mana adi batu kembar adi. Ini nu gedé ini batu. Pas foto ngumpul masih. Wah, batu. Wah, jangan tiang, nanti enggak. Eh, tiang engkén ya. Sing tepuk apa, balen, nah. Oh, wah, nih, Bu. Wah, Ratu, Bu, ampun, nang nikah, Bu, kamera, Bu, turun mata, ya. Wah, asok, asok, asok. Wah, weh, enggak, transparan. Hah? Weh, transparan. Oh, iya, ini, aku ada siswa-siswinya. Biarpun bukan sekolah seni, sih, gitu. Aja. Ya, walau bisa menunjukkan mempunyai potensi seni budaya. Weh, begitu. Ya, ini, ya, ini sih, gitu, sempat. Ya, pasti Bapak Ibu guru pasti bangga. Weh, Iya, raga hidup di Bali. Sing tadi pintar berpengetahuan, kan? Weh, gitu. Oh, harus masih otak kanan, otak kiri, pang seimbang, pang tawang cai. Oh, gitu. Nah, yén umpamané banyak kéné murid sing itu gak nak demen guru pasti demen. Seumpamané yén ada guru, ada murid nyak mengharumkan nama sekolah cara kéné. Hah? Yén kanti sing bang waktu untuk latihan. Bén mani buang yén guru tu ngodang cuma ada robot berikutnya itu. Ya. Kan tu bersentuhan berkesenian, wah hidup di Bali pasti ke setata irama berkesenian. Ya. Ya, kan kak nak yang kuning apa bahan, seneng dia. Mana? Mana? Cara jelema kolok, ajak moto apa kata orang. peteng ka lemah, ngapalin skripsi, ngapalin naskah, tenang. Tenang, apa, Bos? Nolih lantas pakiba jagat lamunang buka jati. Bedik-bedik setata masiat, ngajak nyambut Bali. Saja, Pak. Cekelangan. Ya, ketimbang cai dini morto beriak-beriuk sing karuan cap sing itu ya. Lan jadi kak tinggal mesatu, lan jadi kak tinggal mesatu, lan jadi kak tinggal mesatu. Ya, Pak, satu. Mana bodoh dia? Apa tu? Hah? Ah, yén alih angkat lantas jani di satua materi ya. Iya pas tekening angsa. Hah? Ya. Yén nak ikan pas dari angsa. Lan jani ditu morto di pondok. Nyak, nyak. Yang di Lampung, yang naskah. Oh. Ah, beda, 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 beda Lampung. Banyak-banyak. Beda, beda. Kan semangat, kakak. Oh, di tengah aja ya. Dah, dah, dah. Tengah tuh. Men, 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 engkén satuané né? Bakar né. Sing ada kopi nyamuk. Ada buka. Engkén, engkén satuan? Engkén satuané né? Hah? Engkén satuané? Oke ya. Padahal. Jani, Bu. Ini ngajak nih nyatu. Hah? Oh, satua. Ah. Ini. Engkén? Oh. Cerita. Rasa malu sih gitu. Di tengah alas. Tengah alas. Aduh, tengah. Tengah, tengah. Kudawati. Sing Kudawati. Oh, udah nyampe di lapangan dua. Telaga Kudawati ditu liu lantas. Ada sarwa kuburan. Kuburan apa gé ada ditu? Kuburan apa gé ada ditu? Aduh, ini. Ada ané madan Yuyu. Ada ané madan, apa jadi tu, ngetok, tongkang. Begitu. Di tengah telaga nitu, sing kéto ya. Ngoyong dulu, Pak. Oké. Tuh, di alas. Oh. Aéng kéto ada buka gang, sa. Artiné buron alas itu bagi ci sing aéng, né? Nih. Sing aéng, né? Nih. Men apa yang cara cai buron paling aéng, né? Mas, saya ada buka gang, Kak. Ini kan di muka gang ada buron. Ada. Apa tuh? Macan ternak. Karena, Mama cantik ngantar anak. Wadah. Yén ci ngajak kéto. Sing ada orang. Wah, ratu wayah itu. Di depan rumah ci. Hah? Raga membayangkan di tengah alas ada nang alas. Di tengah alas ada nang alas, singa adané. Adi singa? Wan? Luna Maya. Itu. Wah. Tuh, tuh. Wéh. Nang alas tuh. Ci cenik-cenik Luna Maya itu, ci tuh sing nang alas tuh. Wan, nang apa? Nang kasur tuh. Wah, kasur. Dandan malu dija ci nawang kok kéto-kéto. Di HP buka. Wong jang oto jok nak ramé ci ngangsa engkah. Nah, nah, ikan satu anak. Satu engkah satu sing itu. Oh. Nah, itu ada lantas pas adiri. Oh. Nawang pas. Sing. Labi-labi bahasa Indonesia nih. Oh. Sing lén tuh, madané Durmudi. Lah, lantas timpal angsa luung wani madané cakra itu, kelawan cakra itu. Béh, Déwa Ratu, Man, nyuwun. Jeg luwih kén kadi swargan telaga Kumudawati né pang tawang cai. I beburon né kéto masih di sisin telagané. Pada girang, yoga canda. Demen ada. Ya, mapan. Yadiastun ya ja lén gobané. Yadiastun lén amah-amahané. Hah? Kéwala sida ya lantas saling asah, saling asih, saling asuh. Paras, para sarwa nanya. Kéto temen timpal i buron. Sing cara raga manusa lantas. Patuh-patuh dadi PNS. Patuh-patuh dadi, apa adané, manajer hotél. Pikolih patuh dadi pada-pada maan. Kéwala jeg nu masih magarang. Saja. Itu delod umah tolih cai. Ané ngoyong di balé daya, kéné ngoyong di balé dauh. Wéh. Magarang waris, setata ngaba kléwang. Lénan kayang mati masih atma menih kekemulan masak pitu makléwangan. Saja. Tuh, pang tawang cai. Ini sih itu. Hah? Yén yang mirip kahanan telaga Kumudawati nih. Ah, iya, iya. Akan jadi barang. Itu kan. Lah, terus. to? Tawang. Artiné pang tawang. Oh iya, ada burung. Yén iraga idup lantas di mercapada gedung. Sing setata ngapa ané madan suka. Pasti matimpal. Mungkin keliang. Yang mana sih terakhir? Sempet patuh lantas dan Iya, tak ada pindah ya, ya, cowok. Itu di Telaga Kudawati ini. Nyak lantas cara jani masandang. Dan sing taén. Ayo enggak, ngareng sebelang baik. Metu lantas. Nyak, telaga. Itu lantas. Apa adané wateken buron ajak makejang pada ngalih tongos ditu telaga. Jaket gunung Bimawan, telaga Pemuda Sara, telaga Pemuda Sara. Oh, transmigrasi dari Kumudawati ke Pemuda Sara. Wéh, pas. Oh, tolih, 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 jadi. Empat. Mangeling ya lantas itu di tengah itu, Pak. Satu soalnya takutnya. Jadi, makejang maburoné pada fungsi transmigrasi, roh segak cara manusia. Hah? Cara manusia orang. Iya, karena manusia kan transmigrasi, kita yang nepuk, apa adané nepuk, naik bus sama-sama mudik, kan sing ada. Sing ada. Jadi, ungkapan pedalem ya ini, di Jakarta, kelawan Jakarta ini, itu lantas ya melah. Ya, mungkin pang sida ja, barang, jadi pas kapan ke pesawat itu. Iki carané. Ada lantas, ada cara kayu. Hah? Wéh, cara kayu. Hah? Kayu pahit. Oh, jangan. Jani ada setata carang kayu. Satangan di tengah, nah. Tangan apa gitu? Sisih carang kayu, wakil tegeh. 10 tahun aku tinggal di sana, nggak pernah beli nasi goreng. Wakil cai kebun. Lawan. Ya, banyak ini tuh. Kewala, aduh. Di angso kawin empat. Hei, lo otak itu, lo otak rame. Lo rahasia gak, gak tahu. Tenang, otak rame, otak itu. Ya. Jadi sing itu, ada piteket di angso kawin empat. Wéh, engkén piteketné? Di subané cai kepareng wakil ditu di langit tu. Oh, kepareng, ya? Dosannya cai, ngengang bungut cai, yén ada nak matakon, yén ada nak ngajak foto. Yén bani, yén ngengang bungut, yén ditu di langit, usem kala. Engkén sekala itu. Engkén sekala. Ya, hei. Ore. Apa ore? Orang magayan. ngeret indria, bisa ngeret emosi. Hah? Sing sida satia kéné matan semaya. Sida satia kéné matan. Oh, matan. Wacana, lantas, sampurna, Dikon, dikon, langsung dikon. Aduh. Eh, udah. Saja. Mati tai ba jani to, ba sing bisa ngeret indria. Sing bisa satia wacana. Oh, gitu. Ya, lan yén iraga pamekas para yowana sing gitu. Hah? Pang setata sida ngeret indria. Ngeret. Ya, pang sida setata menahan emosi apa buin masa muda, masa menggebu-gebu. Saja. Gitu masih nyak cara jani masan-masan pemilihan. Liu suba calon-calon menjanjikan kéné, menjanjikan gitu. Kéwala disubané terpilih lantas sing sida ngisin janjiné, to madan sing satia semaya, sing satia kéné madan wacana. Pamekas sing suba gitu, pamargi pemimpiné. Jagat bani metoh, jagat Bali kal rusak, kal benyah, yén sing sida pemimpin satia semaya, satia wacana. Saja. Nah, jani sing gitu ya. Kang sing ngalang lemah bumi. Ah. Ya, biang senter sing ada rap, ben kak tamuh, ben kak nyetor mendokter. Dan jani puputang ke dini malu satuanya. Dan nggih, ida dané sareng sami, kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om.